Kwasikakhulu kwabesikhido masibulise nakwembukeli apho ekhaya singaphandle kwamasango enkundla kamantyi yalapha eMonti nalapho ke kuviwa khona ityala lenkokheli ye-EFF uJulius Malema kwakunye ke notyholwa naye uAndrew Snyman nowayesakuba ngunogada wenkampani owayekhona ngonyaka ka-2018. Khumbula ke eli tyala lisukela phi ngonyaka ka-2018 qela le-EFF libhiyozela iminyaka emihlanu lasekwayo ngoko ke banombhiyozo bawenzayo esisadukashe nalapho ke kutyholwa ngelithi inkokheli yeqela le-EFF uJulius Malema wathi wasebenzisa umpu oyiraffle edubula emoyeni, umpu lowo awufumana kuSnyman lo wayengunogada wakhe. Izityholo zitsho ke apha ngaphakathi enkundleni kudala ke liqhubela ityala ngapha kweminyaka emihlanu simamele amangqine size nobungqina babo ngaphambili. Namhlanje ke into yenzekayo ngoku besilindele ke into yokuba umantyi awise isigwebo sokuba ingaba ufunyaniswe netyala kusini na uJulius Malema kwakunye ke nalo atyholwa naye uSnyman. Kodwa ke into esiyibonileyo isenzeka namhlanje enkundleni kukuba umantyi uqale emva wafunda ubungqina babo bonke abantu abathi beza ngaphambili ebubeke on record ecacisa into yokokubana bathini na ngexesha besisa ubungqina babo kwaye ke nangaphantsi kwe-cross examination baye bathini na esenzela loo nto leyo ukuze yonke into eyathi yenzeka iphinde kwakhona abantu bakwazi uyikhumbula ukuba kwakusenzeka ntoni, banikeza ubungqina obabusithini na. Silindele ke ngoku okokubana ngomso iphinde ibuye kwakhona umantyi azowisa izigwebo kuba kaloku wonke lo msebenzi awukhange abe uyakwazi ukufezekisa kwanamhlanje. Inkundla ke inqumamile phaa ngemva kwentsimbi yesine izawubuyela kwakhona ngentsimbi yethoba ngomso nalapho ke azawuqhubeka apho yeke khona umantyi ebalisa okanye ke inikeza ingxelo wathe wabe uyayifumana ngethuba ke echophele eli ityala. Masithethe into yokuba amalungu ombutho we-EFF apha eMonti aphume ngobuninzi babo ebekhona kusukela ngentseni namhlanje eze kuxhasa umongameli wombutho wabo uJulius Malema. Bekhona nabo nasenkundleni sibabonile bekhona bexhasa ke umongameli uJulius Malema. Uthe ke kwakuphela ityala kwanye kwakuvalwa inkundla le namhlanje uMarshall Dlamini wathetha nabo esithi ke senza ityholo ekudala bezithetha uJulius Malema besithi eli ityala kuyaleqwa nje kwaye ke linento yopolitiko phakathi likwanayo nento enokwenza nobuhlanga. Esithi umantyi ochophele eli tyala unobuhlanga ngakuye esithi eli ityala laziswa ngaphambili yi-AfriForum esithi bayacala ucalulwa ngokobuhlanga. Into beyiphindile namhlanje ke leyo uMarshall Dlamini esithi ke bona baredi ukulwa nasiphi na isigqibo esithe sabe siyaphuma namhlanje enkundleni esithi ke akukho Julius Malema ozobanjwa, akukho Julius Malema oza kuvalelwa kunjalo nje. Besithi ke uJulius Malema kulungele ukubana asuke apha ngomso aphindele eofisini yakhe ayokwenza umsebenzi wakhe njengesiqhelo. Bona beyi-EFF ababoni uJulius Malema ezovalelwa. Sibile kwestudio.